Damena sumurung nasian saluhut naroha, ima na mangaramoti ate-ate dohut pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus, manang di dia pihita maringanan, asini rohani di bata manamad dongani mangaramoti hita saluhutna. Jala di bagasa tikyon, hatani di bata, imanaga bijamita tuminggu siadung Trinitatis, tuminggu tanggal 6 Agustus tahun 2020, di jahau kami ma turpukna laos takasma tapai hutihut. Alayu begei borhak ma Jesus yani marparau tuluat nalungun, pujung sasadasa. Jadi ubegei na torop, mardalat turma nasida sianak kahutai madapot tonibana. Dungro Jesus yani, di ida mahala nama say torop, jadi asima rohana mida nasida, di pamalum ma akan amar sahid na dinasida. Alay Maria Botari, didapoton sisian nama ibana. Akanin nama. Halongonad do dison, jalan abut ne maari. Pamuli mana toropi, asalaho nasida tuak kahuta manuhor si panganon. Alay didok Jesus matu nasida, dang pola laho nasida, lehok kamu manasida mangan. Dungi Roma hata nasida, holal 5 roti dohok 2 dek kesabing do hupeop hami dison. Alay nin nama, buah kamu maituau. Dungi didokom manatoropi hudul diduhut-duhut, ditiup maroti na 5 dohok dek kena 2. Manai 5 ibana tugijang laho mamaso-maso. Dibagi maroti diparlehom matua kasisianna. Asa nasida mangalehot tunatoropi. Jadi mangam masa luhutna, jadi bosur bema. Dungi di papungu maaka iba-iba na lubii, go 12 apang. Alayang gotorop ni bawa na mangani, arga 5.000 do. Sopadohot akka paropuan, dohot dak danak. Ido sahak ni turpuki. Damang dainang, hobar tu topik ni minggu na pasia hodung Trinitatison, didok silehon-lehon ni debatado si panganod dohut si inumon. Molo di buku UM didok, asini rohan ni debatatu bangsona. Na parjolo naboy ihutonota marhite-hite turpukod damang dainang, takas matutu didapoton na toropido Jesus. Di jolo ni turpukod di barita hoddo, naung dipisikon si Herodes ulu ni si Johannes Padidi. Borhak pe Jesus tu inganan na lungun, di siala tarbigido barita naung gabe didok si Herodes do, tuak posona taringok tu Jesus. Iba na do si Johannes Padidi, naung hehe doi si anak kanamate. Ubahen na tarpatu pasa akaulaon hagugoon. Boy may daw tay di ayat 2 di bagasa turpukon. Boy dohonon napasidiko tahi na humurang siyan si Herodes do Tuhan Jesus. Ubaheni may iba na borhat tu inganan na lunguni. Alay nang pesongoni torop do jol manaromad dapot to nibana. Hira naso di habiari na toropido si Herodes doho akaw damodam nang akka haguguon na. Damang dainang, mangihuton baritai, adong 2 mutihan na busi putihota. Na parjolo, marguru tu pabahenan ni Tuhan Jesus, nalaho ibana tu inganan nalungun. Dang namadok na mabiar Tuhan itu si Herodes. Daw gumugo do Tuhan Jesus yan si Herodes. Alay molotung pemuse ikosaha Tuhan Jesus tu tangan ni si Herodes, ditikina ma. Ay sodapok dope tikina. Adong dope nalaho siulahonon ni Tuhan Jesus, adorang sosaha dope tikinay. Napaduahon na pinatuduhon ni Jesus do, na solomo rohana di pabahenan ni si Herodes. Baliksa asini roha do di patuduhon Tuhan Jesus di jolmay. Siana kanatoropi boy may dauta, di pataluhon akanatoropido biar ni rohana. Ditinggal hoddo si pangabati asal mamangihuton Tuhan Yesus.
Dang sudah nasida madapot tu Jesus di sialan yodam-odam di si Herodes. Boha do huria sinuaing, olo do dang saut tita madapot ton Tuhan binahen ni manangaha. Arong do siya kuriai nama dok, molo rohau patupa na hobbar tulomoni rohani Tuhan, dang mga bian non keluargaku, dang tupa bian non akan nareko dihami. Taida mamanginang akan natoropi, holan nalahu mangido pangajarion siyan Tuhan Yesus, dapotan asini roha do jolmai. Di patupa Jesus do halongangan marhiti hamalumod dia kana marsahit. Dungi di sarihod do jolmai, napi natupa na halongangan siyan 5 roti doho 2 deke. Tupa masih panganon 5.000 halak bawa, asing do pihak kaparopuan doho akada dana. Namangihud damang dainang, jadi asima rohana midana sida. Nang pedibaga sa kamaolon, di patupa Jesus do asini rohana mida jolma. Di pamalum Tuhan Yesus do akan marsahit di nasida. Dang dirajai akaha maolonia sini roha. Alai gumogo do asini roha ni Tuhan Yesus, manang nasongod dia pe parpea ni situasi na masa. Omma muse mutiha si putih hota sian turpukon. Iko boto otta do ia halak nama jakko Jesus, nama jakko na sini roha do. Dohonom ma para sini roha do na porsia di Jesus. Molo songoni siulaho na sini roha do akana porsia. Di Alkitab didok, maka tergeraklah hatinya oleh belas kasihan kepada mereka. Asini rohani Tuhan Yesus tuak kajol maido, ubahin na pinamalumna kana marsahit. Asini rohani Tuhan Yesus do na manubus sita, asa malup pita siya sahit binahin ni dosa. Asini rohani Tuhan ido na paluahuk kita siya kamatean. Moloso asini rohana dihita jolma, dosun naong mati do hita disi. Ido bahed didok, di siala asini rohani de bata sabing do mangulu hita jolma. Dohono mamuse, naginohan ni asini rohani de batado hita asa mangulu. Alanida mang dainang, bohado hita noaing. Na pinahusor manang na dimotivasi akasini rohado hita patupahon ganup nasa akaulota, ditada akan asing do hita na porsea di Tuhan Yesus jala para si roha. Sadalad do damang dainang, molo targoar hita na porsea di Tuhan Yesus Kristus, taddaw ni jolma may marhiti na para sini roha do hita. Ima taddana na mangulu hita di bagasat Tuhani, jala Tuhani pe mangulu di bagasak kita. Tapay hutihut ma, molo tungpe di bagasak kamaulo ni bana, dang nagabi sudat ganup nasa asini rohanay, patupawon na, bohado dak kita. Hiado hita na laho patupawon si patupawot ta, paima asa dinggam majunguluku. Hiado dohonot ta huurupi pihak kanasing, asal majumulu au di pasu-pasu. Sudi do hita nang tarpasu-pasu dia sini rohai, alani damang dainang, dang rikota dan nijolma hita, binahen na Kristen katipita. Alaitung masay rikot do tadaan diganup nasa jolma, siyan para sini rohaon na tapatupa, asa tadaon diganup nasa jolma, debata Tuhan Yesus Kristus do na tahaporsiay. Damang dainang na patuluhon, lehok kamu mana sidamangan nina Tuhan Yesus. Nunga naing bot ari, alai diingana nido penatoropi rap dohot Tuhan Yesus. Roma sisianna madok asa dipauli manatoropi, asa dilului nasida si panganon nasida. Didok Yesus matua kasisianna, dang pola lau nasida, lehok kamu ma nasida mangan. Dang taratusan na didok ni Tuhan Yesus, sungod dia mabahenon nasida laho mga lehom mangan jol manatoropi. Ay suadong persiapan ni sisianna na laho patu pasi panganon tu sa luhut na jolmay. Muse, holan 5 roti doho 2 deke do na adong. Boha mabahenom mga lehom mangan 5.000 halak bawa, asing dope paropuat doho danak. Taida madamang dainang,
Didok Tuhan Yesus ma, buak kamu ma itu au. Dibuan sisiani ma 5 roti dohok 2 deke itu Tuhan Yesus. Didok ma tunatoropi, asa hudul diduhut-duhuti. Di pasu-pasu Tuhan Yesus ma roti dohok deke, dungi di parlehom ma tuak kanatoropi, mangan jalabu surom mana sida saluhutna, laos marteba muse 12 apang. Dia dosi putih hot tamuti hasyani damang dainang. Na perjolo halongangan si tutudu na pinatupan ni Tuhan Yesus. Di patuduhod di si huwaso ni debata na sohaduduan. Saluhut nai binahen ni holong na sohasuhatat di jolmai. Jolma na bisuk si tutupe. Dak kabilangan na halongangan na pinatupan ni Tuhani. Dang masuk turumus ni matematika. Dak katudusan tutu huwaso doho holong ni debata. Napadua hod damang dainang. Mulut apa tudus ma turpukon tu Evangelium Johannes ono mayat sia, didok disi, adong do dison sa dadak danak, nau peop 5 roti dohok 2 deke. Alai sadia mai tunasai torop. Molo ni bilangan, bohama gugu ni dak danak, molo pinatudus tuakana tumua, manang tuakana toras, songoni muse 5 roti dohok 2 deke. Dohonom madang sedia gudangi. Dia masih putih hot tasiani damanginang. Ima taringot namar silehon-lehon. Da torop dojol manamadok. Dang tarbahenau mangurupi. Ai suadong dope di hadihakku. Dang tarbahenau mangihut to Yesus. Ai lagi masari dope au. Manang. Dang tarbahenau dope mangudukon asa gabi pangulani Tuhani. Manang gabi pangulani huria. Go do pinahumurang diau. Pai ma adong ma diau. Asa hudukon. Asa hulului harajaun ni debata. Molo disukur ratu hita. Pitur sadi hari magumugu danak sianak kanatorasna. Disyalani ia manginang. Namar si lehon-lehoni. Dang alani na lubian. Dang ikon na gudang. Manang nasusuk di hita. Manang na ikubelga muse mar si lehon-lehon. Ahana adong dihita. Ido si lehonon. Ido si pelehonot tatu debata. Ida ma di pasu-pasu Yesus do 5 roti dohok 2 dekei. Binahen ni i torop si tutu taruli binahen. Garia ada 12 apang muse lobi tebana. Dapat tuluhod damang dahinang. Tahanguluhom mahatani Tuhan Yesus na tarsurat di Matius ono maya 30. Didok matu sisianna tuakana torop dohot tuhitan waing. Sai jumulu malului hamu harajaun ni debata. Dohot hati goranna. Dungi tabahononna do sudi akau deng tuhamuna. Jumulu do dilului na toropi Tuhan Yesus nang pegudang tantangan. Dohot si pangabati. Dungi taidama. Dijakon na toropido asinirohan ni Tuhan Yesus. Di pamalum namar sahit. Disarihon jala di pasu-pasuhom musesi panganon pardagingon dinasida. Go pasu-pasu manasida di partodion. Dohot hiras ni pamatang. Ay silehon-lehon ni debatado si panganon dohot sinumon. Dohot saluhut na narikot di jolmai. Na hinaholongan na. Atong tapasaha majumulu salut nangulut tatutuhani. Tapasahat ganup na sanadong dihita. Asa gabi Tuhan na mangarahok kita. Dinalaho mamakesa. Asa boy musehita. Nalahu patuduhon balga doho pasu-pasu ni debata. Disaluhut na gulmit ni parngulota. Mauliate ma di Tuhan debata. Tarpasu-pasu mahita saluhut na. Amin.